Sponsorlarımız aqqında, ilimnen eskiden nasıl bağlay ediler adamlar öz niyetlerini, paralarını, mallarını, mülklerini, birinci misal olaraq İncibek Hatun 1332 sene Solhatta, bugün de Eski Qırımda, acayip bir universitet qura. O acayip universitetniñ 25-26 senesi qazmaları keçirildi professor Borozdin tarafından. O qazmalarda 77 kere tekrarlay, bu medrese addiy degil, bu eñ açıq-aydın olaraq küçlü bir universitet. Biz onı universitet kibi qabul etemiz. Bugün de olarnıñ, o zamannıñ ocaları belli. O yerde ders bergen ocalar, nasıl qurulğanı, ne qadar para masraf olğanı, Ağarmış dağından nasıl suv ketirilgeni ve gece-kündüz taze suvnen beslengeni bu universitet, nasıl talebeler, nasıl yazılar, nasıl küçlü eserler şu vaqıtte peyda oldı, şulardan bir danesini aytam, Ebu Bekir Rumiyniñ Kalendername eseri 1320 ve 1340 seneleri arasında 800-900 saifeli bir elyazma yazıldı ve bugün de o eser rusça çevirildi, keçken sefer, keçken sene kitap olaraq çıqtı ve kene tekrarlasam da bir kere daa aytayım, bu eserni İrandan kelme elçi, elçilerniñ başı Moskvada bu eserge qıymet keserek dedi ki, Ebu Bekir Rumiyniñ felsefesinden bugün de biz añlamasaq, onıñ içine dalmasaq, bütün insanzat bahtlı bir yolğa minip olamaz. O qadar küçlü bir qıymet kesti bu eserge. Ekinci küçlü sponsorımız, tabiiy ki, Meñli Giray. 15 avgust 1500 senesi Zıncırlı medreseni aça. Qırqtan ziyade atlı kelip, millet ögünde bir buçuq saat devamında açılış töreni yapalar ve açılış töreninde yazğan, aytqan sözleri, onı kâtipleri yazalar ve 1919 senesi bizim Osman Aqçoqraqlı bu sözlerni alıp monografiyasında qullana. Ne dey Meñli Giray? Men bu medreseni qurduğım zaman niyetim ne edi? Onıñ dersleri olaraq bir taraftan dünyaviy olsa, diniy olsa, ekinci taraftan mıtlaq dünyaviy eserler qoşamız. Ne içün? Toprağımızğa duşman soqulamasın, milletimiz aşada qalmasın, ezilmesin ve er vaqıt ilerlesin, ilerlemege imkâniyeti olsun diye. Olân 1500 senesi adam açıqtan-açıq añlay, ne demek tehnologiya, ne demek ilim, nasıl mülkün qorçalamaq, milletni, vetannı, topraqnı. Añlay ediler, o, o sözlerge baqsaq. Men de bugün çoq sağ oluñ, Muhammed, o qadar güzel şeyler yapasız, aytasız. Eminim, eger de qoşulıp olsaq, beraberlikte mına bu sen köstergen projelerni, pek qıymetli şeyler, olarnı yapıp olurmız. Epiñizge teşekkürler. Sağ oluñ.